Çilek benim tatlıda kullanmayı en sevdiğim meyvelerdendir. Hem görüntü hem de tatlı ekşi dengesi açısından birçok tarifimde sıklıkla kullanırım, denemeler yaparım. Uzun zamandır aklımda bembeyaz bir pasta vardı. Nişan pastası edasında olsun ve yumuşacık bir pandispanyosu olsun istedim. Aslında hayalimdeki pasta yuvarlaktı ama pandispanyanın çok yumuşak olması için un miktarının az olması gerekiyor. Fakat katkı maddesi kullanmadan böyle bir kekin çökmeden kalmasını sağlamak mümkün olmadı. Tabii denemeler yaptık ama sonuç maalesef başarısız. Yüksek bir pandispanya için un miktarını artırmak zorunda kaldık. O da çok güzel oldu ama hayal ettiğimiz gibi değildi. Biz de başka bir çözüm bulduk ve sonuç efsane. O halde hemen tarife geçelim. Tarifin detaylarından önce kanalımıza abone olup videoları da beğenirseniz çok mutlu olurum. Krema biraz soğuyabilsin diye işe önce kremayı hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için bir tencereye önce sütü ekliyoruz. Onun üzerine unu ve nişastayı da alıyoruz. Bu tarifte yumurtanın sadece sarısını kullanacağız. Beyaz bir pasta istediğim için sadece bir yumurta sarısı kullandım. En son da şeker. Hepsini topaklanmalar kaybolana kadar karıştırıp ocağın altını açıyoruz. Krema pişince böyle katılaşacaktır. Hala sıcakken içine tereyağı ve vanilya ekleyip tereyağı eriyene kadar çırpıyoruz. İlk sıcaklığı geçtikten sonra poşet temas edecek şekilde üzerine örtüp kremayı soğuması için dolapta bekletiyoruz. Şimdi pandispanya. Bu tarifte yumurtaların sarısıyla beyazını ayrı ayrı kullanacağız. Ben bir kaza olur diye yumurtanın beyazını ayrı bir kapta ayırıp sonra da bu beyazı merengi yapacağım kaba aktarıyorum. Yumurtalar özellikle taze değillerse sarıları çok çabuk dağılabiliyor. Dikkatli olun. Beyazlarını ayırırken her zaman söylediğimiz gibi içine bir damla bile yumurta sarısı karışmadığından, kabınızın ve mikser ucunuzun kuru ve temiz olduğundan emin olun. Yoksa merenginiz asla tutmaz. Kekiniz de kesinlikle güzel olmaz. Yumurta beyazlarının üzerine bir fiske tuz ekleyip birazcık köpürene kadar çırpıyoruz. Yumurtalarınız eğer oda sıcaklığında olursa çok daha iyi sonuç alırsınız. Bu aşamada kullanacağımız şekerin yarısını azar azar ekleyip bir yandan da çırpmaya devam ediyoruz. Bu işlem eğer güçlü bir mikseriniz yoksa biraz uzun sürebiliyor. Hazır olup olmadığını anlamak için mikseri çıkarttığınızda oluşan tepecik bükülüyorsa biraz daha çırpılması gerekir demektir. Bu şekilde dimdik duruyorsa ve kabı ters çevirdiğinizde bile akmıyorsa tamamdır. Artık sarılarıyla çalışmaya geçebiliriz. Yumurta sarılarının üzerine şekerin kalanını ekliyoruz. Aromasını daha ön plana çıkartmak için vanilyayı ben şekerle birlikte çırpıyorum. Yumurta ve şeker birlikte çırpıldıkça yumurtanın rengi açılacak ve şeker de bir miktar eriyecektir. Şimdi daha beyaz bir pasta olsun istediğimiz için süt ekliyoruz harcımıza. Eritilmiş tereyağı ve ardından 6-7 damla kadar da limon suyu. Sonra yine çırpıyoruz. Sıra geldi katıları eklemeye. Un ve kabartma tozu. Tabii her zamanki gibi eleyerek ekliyoruz. Unu ekledikten sonra harcı çok çırpmamaya özen gösterilmeli. Sadece topaklanma kalmayacak kadar çırpılması yeterli. Şimdi hazırladığımız menenkten azar azar alıp bu harca katlama yöntemiyle yediriyoruz. Hepsini tek seferde eklemeye kalkışmayın. Harcımız hazır. Sıra geldi kek harcını tepsiye yaymaya. Harcın tepsideki bu hali kekin son şeklini oluşturacak. Kek hamuru kendi kendine yayılmayacaktır. Bu yüzden kenarlarını mümkün olduğunca düz bir şekilde yaymaya çalışın lütfen. Kek harcınız tepsiyi tamamen kaplayacak şekilde yayılabilir. Şimdi fırın. 170 derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 10 dakika pişecek. Biz de bu sırada kremayı halledelim. Lezzet katmak için soğuyan kremaya toz şanti ve biraz da labne peyniri ekleyip çırpıyoruz. Kremaya kattığınız labnenin su oranına göre
ve kremanızın bekleme süresine göre krema bazen katı olabiliyor. Azıcık süt ekleyip çırpmaya devam edin. Benimki çok beklediği için katılaşmıştı. Öyle yaptım ve hiçbir sorun olmadı. Kremadaki un ve nişasta miktarını azaltmayın. Cıvık bir krema ile çalışmanız oldukça zor olur. Kek de pişti. Hemen bir telin üzerine alıp üzerine yağlı kağıt serdikten sonra ters çeviriyor ve keki kağıttan dikkatlice ayırıyoruz. Keki ikiye bölüyoruz. Daha fazla katlı yapmak isterseniz 2 ölçü pandispanya yapabilirsiniz. Ben 3 katlı yaptım. Kalan kek parçasını da porsiyonluk pastalar yaparak değerlendirdim. Kek yumuşacık ve buradaki nemden sanırım ele de hafif yapışıyor. Kekin bir parçasını düz bir tabağa alıp üzerine krema sıkıyoruz. Kremayı her yerine eşit yükseklikte dağılacak şekilde düzeltiyoruz. Kremanın üzerine eşit inceliklerde dilimlediğimiz çilekleri diziyoruz. Üzerine tekrar biraz krema sıkıyor ve yine düzlüyoruz. Şimdi ikinci katta sıra. Kek katlarını koyduğunuzda pasta eğer düz görünmüyorsa kenarlardan artan kek parçaları, çilek dilimleri veya krema ile alçakta kalan kısımları yükseltip düz bir pasta elde edebilirsiniz. Üstüne tekrar krema. Bu şekilde ister 2, ister 3 hatta 4 katlı pasta bile yapabilirsiniz. Tabii krema ölçüsünü de ona göre artırmanız gerekli. Bu ölçüden idareli kullanırsanız 3 katlı pasta çıkıyor. Ama 4 katlı bir pasta için bu krema ölçüsü yetmeyecektir. Pastamızı kremayla ince bir tabaka halinde kapladık. Şimdi dolapta kremanın soğuyup sertleşmesini ve dışındaki kremanın da biraz kabuk bağlamasını sağlayalım. Pasta beyaz olsun demiştik. Bu yüzden dışını ince bir şanti tabakasıyla kaplayacağız. Bunun için derin bir kaba toz şantiyi ve üzerine de soğuk sütü ekleyip şantimiz katılaşana kadar çırpıyoruz. Şanti çırptıkça kıvam alacaktır. Ben sabahtan süsleme aşamasında çalışmak için bir pasta daha hazırlamıştım. Son halini bu pasta üzerinde çalışacağım. Siz de bu şekilde daha temiz çalışmak için kenar kısımlarına poşet sererseniz daha iyi olur. Krem şantiyi pastanın her yerine ince bir tabaka halinde mümkün olduğunca düz şekilde sürüyoruz. Siz eğer krem şantiyi seviyorsanız pastanızın dışında daha kalın bir şanti tabakası da oluşturabilirsiniz. Ben file fıstıkla süsledim. Üzerine de çilek ve nane yapraklarıyla böyle bir dekor yaptım. Tam bir nişan pastası oldu. Bu pastayı özel günleriniz, davetleriniz veya akşam çay saatleriniz için rahatlıkla yapabilirsiniz. Kesinlikle çok beğeneceğinizden eminim. Nasıl bittiğini anlamayacaksınız. Bir dilim kesip size içinde göstermek istiyorum. Ağzınızda eriyecek yumuşaklıkta bir kek ve çok lezzetli bir krema. Daha ne olsun? O zaman hemen deneyip yorumlara da fikirlerinizi yazın lütfen. Malzeme listesini açıklamalar kısmına kaşık ve bardak ölçüsüyle ekledim. Tarifin detaylarına oradan da ulaşabilirsiniz. Videolarımızın devamı için de kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarif videosunda görüşmek üzere. Afiyet olsun.